Salve a tutti ragazzi, sono... E io sono con Robloan! A questo punto! In questo episodio di Sky Conqueror In questo episodio ripareremo i buchi Come già detto E sto andando a riprendere la roba Sperando che ci stanno ora Io faccio le torce Ok, i buchi li ripareremo solo in superficie Tra un po' inizierà il timelapse Sì Però prima vi volevo dire Vediamo se ci sono gli oggetti Sì, ho ripreso tutto Fai così Come l'ho detto? Ah vabbè Me la metto così No, una roba Interessante Una roba interessante Aspetta, non ho un'idea Ok, lasciamo tutto qua dentro Portiamoci la spada L'armatura di Marcus Il mio centino figo Sì, ci sta ancora? Sì Direi la terra La lana La fiacetta Fecce stica La pietra Sì, pure La carne Pietra no Pupupupupup Questo non serve un cavolo Lo possiamo buttare Potremmo mettimi l'anno nella cesta Questo ce la buttiamo Ce la mangiamo Così Questo non lo buttiamo È figo Il vaso I picconi No Ti prego no Sì Che capito Sta piovendo Eh appunto Che ti rivedevi Scusate ragazzi Tocco la peroggio L'unico trucco che useremo L'unico trucco Che possiamo usare Coseremo Oddio i mostri Leva La Pioggia Grazie Ok Cominciamo a spawnare i mostri Anche qua Madonna Già c'erano zombie Oh in un attimo Oddio Bello ragazzi Godetevi Godetevi Il timelapse Bye bye Oddio Aspettate Un WTF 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 per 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 io mi sono fatto esplodere come un pirma mi sono fatto esplodere la c ok bene ragazzi, buon timelapse ancora un momento but my mind is in the clouds though know the teacher's mad cause my music beatin' loud ho told me keep it down say I kill it on the down low and if I turn it up then I'm bound to attract the crowd so no wonder me and Tim be out of state doing things you can't imagine Criss Angel on the mic give me a beat I'll show you magic we board in different planes but we all so far from average look I'm passin' cause the lane you in is way too full of traffic see I'm livin' like a dream though it's rare to see me sleepin' from Dallas out to Cleveland and Virginia in a weekend come back to take a final in the class I'm steady creepin' then head to NYC to meet with Bo and have a meetin' see my life movin' so fast now my days appear a blur no sticker stones I'm tryna have you movin' with my words see it's crazy cause I'm workin' but it don't feel that hard we enjoyin' every second on the way to bein' stars take a look at the stars can reach if you want to don't be afraid to change cause the people don't want to be who you want to dream if you want to always be yourself and the people will be now I chose what the people say you know we're gonna do it big anyway you know we're gonna do it big anyway you know we're gonna do it big anyway okay I hear the crowd yellin' but I don't think they loud enough niggas used to hate but now they sayin' that they proud of us sayin' we can make it me and Tim just smile and take it cause we got here believein' that one day we be the greatest hands and keep me grounded, grounded just like I'm skating so I'll be staying focused the game is up but I take it used to be writing lyrics and nobody would listen so now that I got the ears I'm refusing to stop the pinching stayin' up every night in the studio making hits I'm carefully crafting flows of copping the wind and shit the crew the team own problem no Bismiot leg Ok Piano B Abbiamo le torce Va bene faccio Chi stava cagando a te? Oddio Marco incantato Il best Chi? Oh questi qua Non c'è la spada Io sto bruciando Attento Giusto Ok Quello con l'arco incantato L'altro è morto L'altro? L'altro? Non lo so Un best Bruciato? Spero Credo La spada di chi Vediamo qua se possiamo dormire E meno qua anche da l'arco Qua sotto non ha messo le torce Lo sapevo Dov'è? Che ti importa? Oddio Mi ha scordato Dove è fuoco? E' stato su Oddio Le torce Mannaggia a me Mi ha scordato Mi ha scordato Mi ha scordato Si Mi ha scordato Mi ha scordato Scusa, sono pure ore lì che ho scosto, ho uscito Ho uscito così, brutto, di botto No, lascialo qua a letto Però comunque lì, sono uscito di botto You just feel fine, there is no running out of time And you never cross the line, I never want to die I wanna live in the sky, up in the sky You can fly, you can try, in the sky You are far away, what the fuck No, è tipo, quando io... No, è tipo, non, è tipo No, è tipo, non, è tipo You just feel fine, there is no money making crime But a lot of good wine I never want to die I wanna live in the sky, up in the sky You can fly, you will make it if you try Allora, stoppiamo la velocizzazione Bene ragazzi, i buchi sono stati tutti fixati Fixati? Diciamo, diciamola così Adesso è il momento della strage Questa strage? Stuprano tutte le mucche che stanno qui Ovviamente La partiva è da ora Non, non, è tipo, non, è tipo Non, è tipo, non, è tipo App in the sky Grazie a tutti. Bene ragazzi, per questo episodio abbastanza velocizzato è tutto, ci vediamo al prossimo, dove inizieremo a caccare gli obiettini. Ce l'hai detto, tre, tre, tre. Sì, lo so! Bene, saluta! Ciao a tutti. No! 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 Ok, ciao a tutti! No, mi hai messo scritto! No! Bastardo, non ce l'ho in te! Ciao!